dwi'n licio extreme sports. Nes i penderfynu mynd i Seland Newydd i fyw mewn fan bach. A wedyn tra ni'n Seland Newydd, nes i ffeindio lwmp yn fy mron. Yn ariannol, naeth cancer effeithio fi yn fawr achos o'n i'n hunan gyflogedig. Felly oedd rhaid i fi canslo yr holl waith oedd gennyf fi'n booked fyny i wneud dros yr haf. Oedd gennyf fi ddim arian felly i dalu am mortgage, oedd gennyf fi gas, electric bills, treth cyngor. A just trwy'r cyfnod cael chemotherapy, ti'n gofod bod yn really iach a bwyta bwyd da, felly mae hwnna'n costio ni hun. Oedd rhaid i fi ofyn i mam am help ariannol, oedd rhaid fi ofyn iddi hi i helpu fi efo'r mortgage, ac oedd ffrindiau yn dod â pecynnau bwyd i fi, oedd nhw jyst yn coginio ac yn dod â portions i fi, achos oedd yn andros anodd oedd gennym ni'n digon o pres i brynu bwyd. Ie, oedd yn cyfnod anodd y rhan arian. Mi roedd Macmillan yna i helpu, oedd nhw yn anrhoi cyngor i fi am be dylswn ni fod yn wneud i drio helpu efo'r finances. Oedd gennyn nhw rywun i fi siarad efo ynglyn â sut falle fyswn ni'n gallu newid y mortgage ar y tŷ. Dwi'n meddwl fod yn hollol hanfodol fod unrhyw un sy'n gofyn mynd trwy cancer neu treatment cancer yn cael y cyngor ariannol yna. Mae mor bwysig achos dych chi ddim eisiau bod yn gorfod poeni am yr ochr ariannol o bethau tra dych chi'n gorfod mynd trwy'r driniaeth yma.